Después sale publicado acerca del incidente del alegado abuso o sexual harassment con el un menor de edad del barrio Capitán del Calabaza Joselino Falca Santos. El presidente del Liga ng mga Barangay Konsehal Jerry Perez ya habla que hindi ele tolera con este si verdad man tiene cosa para comete hindi bueno el capitán. Debe asigun, sige na proseso por causa tiene yaman kaso ella puede planta na korte. Sabi to hindi man kita tan tolerate ang mga sinakosa si Chenema debe siya para man na uh, na kaso na espera lang kita. Kosa. Asigun pa con él personalmente, ella puede man cuento con el barrio capitán del más temprano y ella guía, hablando que espera el resulta del investigación para evita complicación na korte. El barangay chairman nga de Calabasa si Kapalka Santos ya yan naman si kumigo kay habla chenia chenia nga nila problema por causa de ese na habla yo mira lang kita espera lang kita ko sa bal kalyaton siyan file man contigo na espera lang kita ko sa bal sige lang na proseso. Este tiempo, ta esperanza asigún el oficial que sale verdad la historia para dar lección con el otro también mga servidor del público como na barrio. Cita acorda del martes, ya alborota el historia. Después el mismo víctima menor de edad ya reclama contra con el barrio capitán. Después el gaumente agarra con su privado parte en cambio con el 500 pesos. Aligaumente, ya hace pa asigun lagas el oficial con el bata. Iya promete paga 100 mil de pesos para no avisa con el suceso del Febrero 22 este lang año. Talipa siyempre na kustodiya del OCSWD al biktima este tiempo. Ta aparece que tiene pa otro reclamante contra con el barrio capitán antes pa ya sucede el incidente con el jovencita. Albert Luna, Dateline Zamboanga.